Nautres èrem quatre o cinc qu'anàvem a l'escòla. Aquí i aviá Lucien de Darras, amont i aviá lo del Pòrt, èran dos fraires, e amont al Mas Porrèu i aviá, i èra tres o quatre qu'anavan a l'escòla. I aviá Yvonne, Juliette, Simone, Henriette, Robert, Paul, i èra un tropelat. E davalavan d'amont, e montavan de vaicí, e a miègjorn tornavan pas a l'ostal, manjavan a l'escòla. Fasián sègre per manjar. Parce que, e montavan aquí, per aquel travèrs, i aviá un viòl de pè. Apelavan aquò lo roquilh. E aquí qu'es lo redòl. E me rapèli que i aviá pas un aure, qu'èra pas qu'una frasiva. E Janton li gardava. E un còp aviam crompat una boèta d'alumeta, mès que fotèrem fiòc al travèrs amb mon fraire. Fèron sonar las campanas, fèron pas venir los pompièrs. Tot lo monde del vilatge venguèron, i èra belèu 50. Amb de palas e de forcas e de podasses, copavan de las bròcas e amb de brocasses per descantir, tustavan. E per dire, arribèron a lo descantir. Nos trapèrem una ressolada que lo nòstre papà rigolava pas, te disi que mon fraire anèt al lièt, lo fotèron al lièt, e ieu me'n volguèri guardar las fedas amb ma sòrre. E èrem tristonets, ne plorèrem tota la serada. E aviam fach una asenada, plan solide. Mès, qu'es aital que n'an aprés a viure, paure. Que volètz?